Magamit ako hin cutter ngan hin ruler para maupay an iya katapas. Tapos tutung-on ko hiya nga pareho an iya kadako, an duduha, kay gintunga man naton. Tapos bubutangan na niyo hin border nga 1 centimeter. Anyway, ginhimo naman to niyo. So, yun, para taradong. Amo it akon purpose. So, kati makautod, bubutangan ko hiya hin clamp para magtaradong. Pero kon waray clamp, pwede gud gihapon, pero danay kasi diri nagtataradong, labi na kon diri niyo ginka-cutter an iyo pag-utod, gingugunting niyo. So, but anyway, clamp, tapos raragbihan. Papamadunon siya hin mga 30 minutes. Okay? Slowly. Samtang naghuhulat pagpamara han imo ginbutangan ragbi, maghihimo liwat ako hin kanan folder la. Bubutangan ko liwat hiya hin ragbi ngan papamadon liwat. So, susuklon niyo an iyo kadakmol han imo solved problem, tapos imamarka nimo didto ha folder. Para paglapat nimo, pagbutang nimo hin ragbi, before to ragbihan ha, haom hiya. Haom, diri hiya, diri dako an imo surudlan or an imo folder, diri liwat ripot. So, pagmara na hira nga duha, tatanggalon ko na an iya clamp, tapos ipipilit ko hira nga duha. So, kati man aton papapilta, amo na it iya postura. So, bug-os na hiya. Mas simple, mas maupay. Anyway, waray man grado an beauty. Okay? Sige. So, amo la ini iton baseline, waray man gud grado iton kaupay it iya postura. So, pwede niyo dugangan, pwede niyo typean, pwede liwat niyo papiltan la anything na identifiable hiya nga iyo note, baga notes, mga problem solved. Okay?